Fogata Bots desarrolló un chatbot en WhatsApp integrado a la base de datos contable, permitiendo a los clientes consultar sus puntos y canjear premios en línea. Con más de 1 millón de interacciones gestionadas, la empresa ha digitalizado datos, realizando seguimientos de clientes y centralizando información en un repositorio único. Esta solución ha fortalecido la relación de los clientes de Piolindo, ofreciendo una experiencia personalizada y eficiente en la gestión de sus beneficios. Prueba Fogata Rewards, una herramienta única para premiar la fidelidad de tus clientes.